Nagado problema ti tattao tatta nang nangruna kanyak awan di awan ije balay. Uray lang ko mapaggatang bitsin. Awan nga minaawat mi nga ayuda. Nga kasla dadduma uray 5-5 lang kuma. What? Ado adya yan nga paggatang arak. Dagiti dadduma pagsugal da lang. Agasem di epekto ti ayuda. Kumagat ka dagiti adik ti majong, tong its. Ay na! Dagiti mataduma pagpapintas da. Agasem mo ta 1.5. Nga reband, reborn, relax. Ay na, nagado pa kausaran na di ayuda. Dagiti dadduma nga talaga haanda igatang pagbiagda. Awan inagnaganak matamaan kay kuma. Ag-subscribe kay Latang nga rod. Kung papindot pa yun jay kampana. Kung agkararag tayo kanayon, agyaman na.